ونسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم ونسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تجعل لنا ولإخواننا المسلمين وصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka
Alfarendra Ferdianto Ibn Ferdianto ya betul ya. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Alfarendra Ferdianto bin Winardi. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Abidhar Arfan Raqillah Ibn Muhammad Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nabilah Nur Zahra binta Muhammad Agus Hidayat. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana bi azwajina wa dhurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika wa rizqna birrahum. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ahsyurna bi zumrati ahli al iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. بفضل سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على رسول الحمد لله. Mudah-mudahan jadi anak yang saleh dan salihah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa sallallahu ala ma nawa bihi syaikh. Al-Fatihah. Sallallahu walawwalin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim al 'azizil 'alim. Ala kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahra zahirin radhiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin. Wa qala radhiyallahu anhu fa idza wu'idha lam yasma'. Orang yang sedang marah kalau dinasehati inya kada menerima. Karas ampun inya. Bal zadahu dzalika ghadaban. Bahkan nasihat yang didengarnya menambah-nambah marahnya. Karena marah pasti hendak nakal. Orang marah itu pasti hendak nakal, mukul, menampar, menyengit, hamok. Nah, kawan ini datang pasti mempelampangi lawan kehendaknya itu. Nang hendak menampar, nang hendak hamok. Jadi jeneng kawan sabar, jangan kayak itu nyawa. Merasa ditantang, makinnya nambah marah. Makinnya nambah sangit. Padahal kawan ini bujur-bujur hendak menolongi. Cuma inya merasa inya hendak menampar tadi dipelampangi. Inya hendak hamok tadi dipelampangi. Nah, merasa dipelampangi nambah emosi. Wa idza istada'a bi nuri aqlihi wa raja'a nafsahu lam yaqdir. Apabila inya menuntut minta bantuan sekalipun dengan nur akalnya yaitu ilmu, waraja'a nafsahu inya hendak memerangi akan nafsunya, lam yakbir tetap inya kada kawa kada dapat. Kenapa jadinya kada dapat ketika marah? Nah, ini bahayanya marah, hilang seberataan. Yantafi'u nurul aqli. Karena ketika marah itu sudah padam nur akal, ilmu itu sudah hilang.
Jadi mengiki nang hilang tadi kada dapat lagi. Wayan mahi fil hal bidukhanil ghadab, dan kada kelihatan terhapus pada ketika itu. Sebabnya apa? Karena asap nang tebal daripada marah itu nang membuat mata kada melihat lagi. Fa inna ma'dinal fikri ad-dimagu, karena tempat kita berpikir adalah utak di kepala. Itu dulu. Wa yatasa'adu 'inda syiddatil ghadab min ghalayani damil qalbi dukhanun mudlimun ila ad-dima. Nah, bernaik ketika bersangatan marah, darah yang menggurak itu naiklah dukhanun mudlimun ila ad-dima, asap kadap yang menyelimuti utak. Yastawli ala ma'adinil fikri, yang kadap dan gelapnya asap tadi menguasai atas berpikir. Wa rubbama yata'adda ila ma'adinil hissi. Nah, kadang-kadang kadap ini sampai melampaui kepada mata. Kadepinan duladi lawan mintuha. Kalau hati sudah kada kawa beli lihat lagi sudah. Nah, sampai kada ikas hati aja, mata gin kada melihat lagi orang nang marah itu. Fatawlimu 'ainuhu hatta la yara bi'ainihi, sampai matanya ni kadap kada kawa lagi meitihi mana mintuha mana kada. Wa taswaddu 'alaihi dunya bi asriha, sampai kadang-kadang orang marah itu dunia ni gin gelap gulita, hamuk. Kada melihat lagi piring baharaga lawan nang murah. Yang penting hamburakan tutang sudah. Hamuk. Na wa yakunu dimaguhu ala misali kahfin, bermula utak kita berpikir itu diumpamakan guha besar. Ittaramat fihi narun, di dalam guha tadi ada api nang benyala-nyala. Paswadda jawuhu wa hama mustaqarruhu. Nah, di atas guha lalangitannya iswadda, latar, karena api nang menyala. Wahama mustaqarruhu, sedangkan di bawahnya panas karena api menyala-nyala. Wamtala'a bid-dukhani jawanibuhu, sedangkan ruangan kosongnya dipenuhi oleh asap dari api tadi. Kita di dalam situ. Wa kana fihi sirajun da'ifun, dan asalnya kita mengikuti lampu yang ada nyala, yaitu diumpamakan ilmu di dalam hati. Nah, panmaha awin tafa'a nuruh, lalu asap tadi bebanyak, lampu nang di tangan kita ini inmaha kada berguna lagi. Au intafa'a nuruh, atau pajah sama sekali karena asap meliputi guha. Fala tasbutu fihi qadamun, berjalan nekin kada kawa lagi percaya diri. Kemana nih? Ke kanan kah, ke kiri kah, ke muka kah, ke belakang? Wala yusma'u fihi kalamun wala tura fihi suratun, orang berpendar kita kada mendengar lagi, bahkan orangnya pun kita kada melihat lagi. Nah, itu utak nang gelap oleh marah. Wala yaqdiru ala itfa'ihi, dan ketika itu kita kada kawa langsung memajahi api nang sedang bernyala di dalam guha itu. La min dakhilin wala min kharijin, baik dari dalam atau dari luar kita kada melihat dua lagi lawan apinya tuh. Apa kukus, busak-busak iya, siup iya, ya kan? Nah, saking
Marah tadi menyelimuti utak tadi kayak manusia yang di dalam guha itu. Padahal diisi ilmu, cuma ilmu tadi bagai pelita nang korup. Hilang. Nah, bekikihan ilmu, bekikihan apa lampu, kemana mencari lampu? Kededakawa lagi mencapai selain sudah pajah juga lampunya. Nah, benaiklah marah tadi ke otak. Nah, sama gambarannya orang yang dikuasai marah oleh Musannif Imam Ghazali, orang yang dikuasai asap tebal di dalam gua. Samanya di mana? Kalau kau bejajanak lagi sampai guhanya tuh ada kelihatan lagi. Bal yambagi ayasbira ila an yahtariqa jami'a ma yaqbalul ihtiraqa. Bahkan kadang-kadang inya menunggu untuk pajah kecuali ayyahtariqa jami'a ma yaqbalul ihtiraqa. Habis dulu terbakar semuanya hanyar pajah. Asapnya maka masih ada. Nah, fakadzalika yaf'alul ghadabu bil qalbi wad dima. Demikianlah perumpamaan. Marah itu menguasai hati dan otak. Kalau kau berpikir lagi, kada kawa lagi berpikir jernih. Nah, warubbama taqwa narul ghadab. Nah, kadang-kadang seperti dalam guha tadi asap bebanyak, kada kau bina. Ujungnya apa? Siok. Untung-untung siok. Bisa jadi apa? Mati. Demikian juga orang yang dikuasai marah, lalu fatabnar rutubatu, hilanglah dingin di batang tubuhnya, sedangkan kita perlu dingin lawan panas untuk menormalkan batang tubuh. Hilang dingin, panas ini aja lagi nang ada. Allati biha hayatul qalbi. Nah, dingin ini yang menyebabkan jantung itu masih bergerak. Hawa. Apabila hilang, payamutu sahibuhu ghaidan. Nah, jantung pagat mati mendadak. Asik emosi, darah naik pulang, selamat. Langsung deang rabah, mati aja lagi. Kayak orang dalam guha, siok mati. Ini bahayanya sangit. Jadi musuh benar sangit. Oleh karena itu jangan penyangitan. Penyangitan tuh kada bungas. Kama taqwan nar fil kahfi. Nah, sebagaimana misalnya benyarak oleh api nang ada di dalam guha. Bekuat itu kan benyarak. Oh, bukonol, mati ya lagi nang di dalam. Nah, mudahan kita jangan penyangitan. Jangan tadi Pak, jangan penyangitan. Apa di antara amalannya istighfar? Caranya kayak Pak? Pokoknya bila sangit ada di hati, lawan apakah minta ampun loh Tuhan. Kenapa? Sangit itu berdosa. Bisa. Marah nafsu maksudnya. Marah nang kada bujur itu nang dimintai ampun. Bahkan marah nang bujur gin kada dikontrol. Memukul anak aturannya kada melukai. Ngaran emosi kada terkontrol. Bujur aja Pak. Asal sembahyang kada si anak nih. Nah, sembahyang nak. Ayo kasih naik emosi. Cuma kada terkontrol. Patah 5 tangan anak. Kan kada terkontrol. Anak digugurakan mulai lolongkang ke bawah. Gara-gara kada sembahyang itu kan di luar kontrol. Harusnya darbannya gaira mubarrihin. Pukul aja tapi jangan melukai. Mukul di murid kan misalnya. Ini kada. Senjata anak digantung. Sakitnya ini kada terkontrol. Ini emosi nang kada terkontrol. Ya kan? Nah, kita harus sangit tapi jangan kada terkontrol.
sangit itu wajib ada. Bayan syaqu wa tanhadu alihi ala asafilihi. Nah, bisa hancur, belah dan runtuh nang di atas sampai ke bawah gara-gara api marah tadi. Wadzalika liibtalin narma fi jawanibihi minal quwwah al-mumsikah al-jami'ah li ajzaihi, karena telah menghancurkan oleh api ibtal, maksudnya membatalkan tuh menghancurkan. Mbah dimakannya higa runtuh higa, antamnya atas runtuh atas, pas ada lagi gurunya apa rumahnya habis dimakan oleh api. Ma fi jawanibihi, apa-apa nang dihiga itu hancur, minal quwwah al mumsikah al jami'ah li ajzaihi, dari kekuatan yang asalnya berpegang yang menyatu, jami'ah li ajzaihi, bagi tiang-tiang rumah jaka misalnya itu bepingkut bertahan asalnya gara-gara api menghantam dagoy, diibtalnya, dihancurnya, dimusnahkannya semuanya. Jadi di tangan kada belampu lagi orang menempeleng orang aja, dimuntung kada belampu lagi orang mau mamai aja, dibatis kada belampu lagi orang menyipak aja. Nah itu kada belampu, lampunya pajah. Kenapa? Oleh dukhanul ghadab, asap tebal daripada marah. Mudahan itu aja, jangan penyangitan, ditahan ya. Memberangat juga lah, sangit itu memberangat. Ayam hilang menyangit lawan anak, kan bingung juga. Anaknya kada suah menjapai lawan ayam itu. Nah kada normal tuh sangitnya. Coba. Fahakadha halul qalbi indal qatab. Inilah kisah manakib godok. Nah itu aja sudah. Jadi godok itu bilanya timbul, maka ini pengalihnya memajahi. Artinya kita jangan mengusahakan timbul. Bilanya timbul sudah memajahinya ngalih, keluar dari guha ngalih, behinak kada nyaman, habis semuanya. Sampai wabil haqiqah, sebenar-benarnya kisah pas-safinatu, kapal, fi multatamil amwaj, di dalam gulungan gelombang, inda terabir riyah, ditambah gancangnya angin betiup, pilujjatil bahri, di dalam gelombang laut pulang ke sungai, ahsanu halan, masih harapan selamat banyak, wa arja salamatan minan nafsil muttarabah qaidan, daripada nafsu yang diumpamakan kapal diguyangnya oleh marah. Kalau kapal diguyangnya oleh gelombang laut aman, kata bapak itu masih biasa, kawaja jalan selamat. Tapi mun sudah nafsu diguyangnya oleh gelombang marah, harapan selamat pengalih. Wabil haqiqah, nang sebujurnya jisidin, nang kapal itu je kita tegang. Ya Allah, belum tinggalan bercabur berduhulu sudah. Jadi jerhio makasih. Ini jadi penyangitan itu jangan ditimbulakan, karena bila menimbulakan ngalih memajahinya. Ya Allah, karena al-khuruj ba'da dukhul itu ngalih, mengeluarkan nang sudah termasuk tuh ngalih, nyaman jangan dimasukkan namin tuh. Ya Allah, ikamun sudah termasuk ngalih mengeluarkan. Ya Allah, jadi mulai perjuangannya tuh jangan dimasukkan, karena mun sudah termasuk tarusakan gini. Nah. Ya kan, nanti jelas lah. Oh. Ya utak sama aja Bang. Cuma lakas paham. Kalau sudah marah masuk awak kita ngalih mengeluarkannya tuh ngalih. Nah,
Jadi nang kita perjuangkan jangan marah. Jadi pang Nabi la taghdab. Jangan dimulai menggaduh penyangitan itu, jangan dimulai. Ketujuh benar. Nah oleh karena itu semalam kekawanan bisa menyebabkan marah. Atau memang batang tubuh kita terdiri dari unsur-unsur yang banyak apinya yang membuat lakas marah, penyangitan. Bis safinati man yahtalu litaskiniha wa tadbiriha wa yanzuru laha wa yusawwisuha. Karena masalah kapal itu ada ahlinya yang memikirkan supaya kayak apa ranai, kayak apa mengatur. Kalau gelombangnya datang dari sini, hantam gelombangnya, jangan dipepet. Gelombang datang di sini, seorang kapal kayak ini pada kebalik lagi, orang ajar gelombangnya dagui, yang sasat tak. Salah arah. Apa gara-gara menghantam gelombang terus tapi selamat? Sasat tapi selamat daripada kada sasat cuma tinggalan. Wa ammal qalbu, nah adapun hati, bahwa sahibus safinah, ini nang ampunnya kapal. Kalau kapal gampang, kenapa? Itu tadi Pak. Kapal gampang, ada nang ahlinya, ada nang lihai. Tapi mun nang penyupir kapalnya nang maok di Pak. Mun kapal dihantam gelombang, penyupir kapal lihai aja. Mun penyupir kapalnya nang camoh, siapa nang nyelamatkan? Sedangkan hati ini pimpinan seluruh batang tubuh. Waqad saqatat hilatuhu id a'mahul ghadab wa asammahu. Sedangkan hati tadi saqatat hilatuhu, sudah hilang cara berpikirnya karena dibutakan oleh marah dan dituliakan. Nah, wa min athari hadzal ghadab fi adh-dhahir taghayyurul lawn wa shiddatur ra'dah fil atraf wa khurujul af'al an at-tartib wan nizam wa tarabul harakah wal kalam. حتى يظهر الزبد على الأشداق وتحمر الأحداق وتنقلب المناخر وتستحيل الخلقة. والله رأى الغضبان في حالة غضبه قبح صورته. Nah, setengah daripada bukti atau bakas yang timbul daripada marah di luar batang tubuh, tagayyurul laun, habang. Nah itu tuh orang malah tuh habang banget, dan mata kita balik juga saking sangatnya. Dan syiddatur ra'dah fil atraf, nih awak nih getar-getar, sangit tadi Pak, nggak pulang sangit menempel ini lagi ada. Maka kada sing aja dahanu tetap peleng, apalagi sudah melawan pandir maginya, mak lading di tangan. Keluar gawian sudah dari aturan yang normal, garak perbuatan kada taatur, kalam pemanderan pun kada besusun, orang sangit. Sampai kadang-kadang nih bibir nih beliuran, ya. Kada bagus lah di dalam kada bagus orang sangit nih, di luar Bang asdak tuh ngarannya, zabat alal asdaknya, liur nih titikan di muntung nih. Nah, titikan orang sangit tuh mudik apa ya? Dan watahmarru al ahdak nih pipilingan nen apa? Wa tanqalibul manakhir wa tastahilul khilqah. Nah, berubah kadang-kadang nang bungas kada jadi bungas. Walau ra'adul ghadbanu fi hali ghadabih qabbaha suratah. Nah, seandainya melihat orang nang penyangitan nana, tapi hataninya sangit, cawat becaramit. Qubha suratih, salah aku, qubha suratih, akan kada bungasnya rupainya, lasakana ghadabu, ampihamnya menyangit. Cuma mana orang menyangit ni sawatnya caramin. Orang menyangit itu kada ada bungasnya lalu, apalagi no jilbab terpacul sudah hamok, kopiah miring.
hayaan min qubhi suratihi wa istihalati khilqatihi wa qubhu batinihi a'zamu min qubhi zahirihi. Nah, johirnya aja sudah kada bagus, apalagi rusak hatinya dengan marah tadi, lebih kada bungas lagi. Fa inna dhahir unwanul batin, karena johir cermin bagi batin. Wa innama qabuhat suratul batin awalan thumma intashara qubhuha ila dhahir thaniyan. Sesungguhnya awal kerusakan dari marah tadi, hati itu kada bungas lagi, dan menyebar kada bungasnya tadi sampai kepada muha. Jadi patagay yurul zahir samaratu tagayyuril batin, berubahnya bentuk di luar karena hasil berubahnya hati nang sudah kada bagus. Pakif as-samara bil muthmirah fahadha atharuhu fil jasad. Ya kelak buah itu timbul dari pohon. Nah, munika merancak mengamihi pohon tuh, kalau rasa kamihi mangganya. Iyalah. Nah, ini bekasnya di jasad. Awak kita hancur, kada keatur lagi. Kada ada lagi beisi kehidupan normal, tangan hamok, batis hamok, itu ya kada bungas lagi sudah, sampai pukul sana pukul sini kada bungas. Hati lebih jelek dari itu, bahkan dari hati nang kada jelek tadi nang kaya itu jadinya awak kita. Wa amma atharuhu fil lisan, nah bakas yang terjadi dulu gara-gara marah di muntung kita apa? Pantilaquhu bisyatmi wal fahsyi minal kalam, menyambati orang, mengucapkan kata-kata kasar nang kaliwatan kasar. Alladzi yastahyi minhu dzul aqli, yang kadang-kadang mun orang normal supan mendengarnya itu. Nah, maka mudah-mudahan di akhir zaman ini kita kawa menguasai marah. Iya kan? Islam diserang orang. Gimana dia nyerang Islam? Dia cari apa yang dicintai oleh orang Islam. Orang Islam itu cinta apa? Kenapa jadi dia ingin tahu apa yang dicintai orang Islam? Agar dia dapat ganggu. Ketika dia ganggu yang dicintai orang Islam, dipancingnya emosi orang Islam. Kalau emosi nggak teratur lagi, akal nggak normal lagi. Kalau akal nggak normal lagi, nah apa yang terjadi? Mudah musuh. Kada pintar lagi. Coba lihat Muhammad Ali petinju kelas lama. Oh, di ulu-ulunya kalau orang tuh sampai sangit. Oh, hamok mantap. Inya bejauh, 2 ronde, 3 ronde. Ujungnya apa? Kada terkontrol lagi. Padahal latihan 5 tahun sudah. Si musuh nenek. Tapi waktu emosi sudah naik, ini kada bisa penjanak lagi. Nah, padahal lagi tung-tung-tungnya kau. Sekarang Islam begitu ingin dikalahkan, dengan sengaja orang menginjak-injak Quran. Ada yang mengotori dengan kotoran manusia. Memang siapa yang gak marah? Pastilah marah. Siapa yang gak menyangit? Pastilah menyangit. Mereka gak mempermasalahkan menyangit. Mereka menunggu menyangit yang kada normal. Mereka tunggu. Kalau menyangit kada normal naik, apa nang terjadi? Ya hamok. Hamok nang kada normal. Mereka diam. Akhirnya kalau kita sudah kehabisan akal, itu yang terjadi. Belum lagi mereka hilangkan akal kita dengan narkoba. Belum. Masjidil Aqsa sekarang ditutup. Siapa yang marah? Siapa? Dia Hadramaut, kubahnya wali-wali dibom. Siapa yang nggak marah? Siapa? Pasti. Cuma mereka tunggu kita marah yang kelewat batas.
Oleh karena itu, berpegang dengan agama, jalan selamat. Tidak ada keberhasilan itu diperoleh kecuali dengan sabar, marah yang beratur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gimana musuh mau menyakiti beliau, mau memancing emosi beliau, Rasulullah nggak pernah terpancing emosi. Diludahi di hadapan muhapi dipukul tus, bangun subuh kayak pekam banyu liur, nggak marah, senyum. Akhirnya dengan berkat kesabaran, semua wa man nasru illa bis-sabar. Tapi untuk prosesnya sekarang zaman kita fatwakan bersabar, atur strategi, jaga keamanan. Apa kalau kita sabarnya mana ya, orang mah anjing jajak-jajak kita, mati kita. Allah kadang mengantuk, Allah kada guring, apalagi sawat mati, Allah meninggal ya. Orang maasi Allah, Allah nang turun, kita punya Allah. Tapi begitulah Pak, orang banyak menghilangkan akalnya orang Islam, diantaranya dia pancing marahnya kita. Akhirnya kita kada terkontrol lagi. Hamok, tentang nyamannya lagi nyaman, tung tutuinya mati. Orang kafir, alim kada menyerang orang Islam, tentu orangnya kafir. Alim kada mungkin inya ini membahas tentang akidah, inya aja kada alim, inya aja kafir, inya aja ahli dunia. Orang ahli dunia mengganggu dan mahaur akan satu kampung, pasti ada dunia yang dihaganya untuk didapatkannya di satu tempat itu. Kedoknya akidah lah, kedoknya inilah. Orangnya dia kafir, ilmu agama kadada, ahli dunia maulah inya ini turun ke satu kampung membahas akidah supaya membujurakan akidah. Kada mungkin, pasti ada dunia nang diuntingnya. Nah oleh karena itu, hai orang-orang Islam zaman sekarang, senjata orang beriman hanya doa. Doanya terserah, yang penting doa. Hendak menghapuskan, ayo ya Allah, mati orang mang ganggu orang Islam, ente berdoa kayak itu silahkan. Ada jawab pulang, ya Allah, nang mengganggu orang Islam mudahan diampuni dan ditaubatakan ampihnya mengganggu. Silahkan. Yang penting jangan doa itu melampau batas. Lebih-lebih, nah ini nah aku sampaikan. Orang tua di zaman akhir sekarang jangan penyangitan sampai melampaui batas. Menyangit harus berbatas. Dulu bakti anak kepada kuitan didapat. Dulu ridho orang tua kepada anak diperoleh. Sekarang bakti anak susah untuk didapat. Bahkan dengan begitu kerasnya sudah kuitan melajari anak untuk bakti, hasilnya tetap kada bakti. Bahkan telah ada yang menelaah dan meneliti, semakin anak dinasehati semakin durhaka dengan orang tua. Madahi aja, mau yani bore. Di kuitan madahi hari-hari. Janganlah nak lain ini mau mai ulo ning ngeteh. Hari-hari ning itu aja bore piene. Ayo. Itu nanti terjadi. Padahal dipadahi malah tambah nakal. Terus apa? Jangan pernah marah. Marah yang bagaimana yang dilarang? Ikam kadaku akui lagi anakku dunia akhirat. Jangan. Atau dibunuh sama sekali. Jangan. Mbah, tengah malam. Nah, angkat tangan. Ya Allah,
inya kada masih ulun ampuni. Sekarang ulun datang ke pian, ampuni inya. Ini penyelamat. Kada dipadahilah anak, padahi begamat. Tapi semakin dipadahi, teori, praktek, hasil penelitian lebih benakal daripada bakti. Semakin digaduhi itu lucu benar kekanakan ini, semakin mululu. Nah, ya Allah, dah anak ulun pian ampuni, mun ulun sudah, ulun minta ya memaafkan. Inya belum minta sudah dimaafkan. Apa kata Allah? Unda 4 nyawa. Nah ini nanti pertahanan. Ini nanti pertahanan. Sekarang orang Islam punya pertahanan seperti itu. Harus untuk mengubah anak menjadi bakti susah. Hampir kada berhasil. Ya Allah. Setumat karena kita menggaduh 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun bagus asalnya. Hanya sebulan bakawan lawan siapa kat timbul berubah. Kada bisa menyambet bungol sekali masuk ke rumah nyambet tambok. Nah, ya. Fakta. Bingung kita menggaduh 5 tahun sekalinya begaulnya sebulan ara nakal benar. Allah. Bah, mana ada lagi nang anak bujur-bujur mehimungi hati kuitan. Darapan. Dada. Kita termasuk kayak itu juga. Mana? Bah, warakan HP. Kedada duitnya nak mabah. Kedada duit ka bah. Ulun nang minta ridho baik. Ulun tersalah, ulun nyakiti pian. Karena apa baik? Ulun ridho mungkin kan. Adalah itu adalah. Dada. Malah. Ini sayang lawan anak. Mukarakan HP aja kada mau, duitnya kada ada aja nak kuitan. Mau kapian nih. Orang mun bujur sayang kayak apa tukarakan HP. Iya. Hanyar nukar HP 5 bulan. Minta tukarakan pulang. Kenapa? Di sekolahan gengsi. HP lawas. Supan tukar HP hanyar pulang. Kuitan membeca. Beca, sidin ada bisa HP nang murah halus aja. Inya kan belum lagi nang turun mulai rumah na besalaman lon kuitan berjalan. Tahu abah kada konukar kendaraan tahu. Abah kada konukar sepeda tahu. Sampai jerna abah abah nak mukarakan sepeda. Bah, jangan. Bah, kedosa. Apalagi duitnya pian ada. Ulun himong. Percaya aja. Jawaban anak begitu membuat hati abah pasti akan bahagia sekaligus haru. Bisa titik banyu mata. Bisa anak kayak itu. Karena apa bah? Ulun berjalan biasa aja. Karena apa pian? Yang penting pian aja. Nah, makan sudah kita minum. Adalah kayak itu. Sekolahan di sebelah gang dia minta tukarakan kendaraan. Ya, sekarang cari anak bakti sama orang tua mana? Dada. Jalan selamat hanya satu, ridha orang tua kepada anak. Nanti di akhir zaman, dekat hari kiamat, bakti anak kada dapat, ridha orang tua sudah kada dana koma amalakan. Kenapa? Semenyaan sudah sangat lor anak. Semenyaan sudah menyumpah lon anak, baru kiamat. Begitu proses. Oleh karena itu benar kata orang. Lo zaman lagi bakti anak lawan siapa? Kuitan lawan anak ridha, gampang nyaman aja hidup. Nang ngalih itu anaknya ke dalam baktinya lagi, sangguplah kuitan meridoi. Mun dipikir-pikir wajar kuitan harus meridoi. Tepintar kuitan kata pintar anak, tepintar kuitan lah. Nang anehnya tuh keegoan seorang orang tua, naknya harus bakti lon unda aja bahari lon kuitan nak nyotahulah unda cium tangan nyawa nih turun sekolah kada mencium tangan nyawa, jangan paksakan anak nyawa karena anak nyawa hidup bukan di zaman nyawa, kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kita bujur turun sekolah mencium tangan, ininya wih ini kada, inya mencari HP, nyari cari tangan kita ada mana HP ulun bayar.
Terus kayak apa supaya anaknya selamat? Ya Allah, ampuni anakku, maafkan anakku. Nih, mana ada orang tua pulang kayak itu? Insya Allah masih ada. Tapi mau nengini ke dada lagi, tunggu kiamat. Ya Allah, jangan penyangitan pun. Mun penyangitan anak berbahaya. Ambis saya sudah bahaya. Ya Rasulullah. Ini ambisi anak, ini jaga anak, jaga bini. Doakan maksudnya, jaga emosi. Emosi ini mun wajar-wajar aja, bagus. Anak ada sembayang, ayo nak, kasih, sembayang. Pukul anaknya. Nggih bae dewani ulun. Maka bujur mukul bilanya kan mano. Beang tapak sidin gurit anak. Ampe. Kan orang bahar itu menyangitnya baatur. Walaupun kadang-kadang ada juga anak lewat batas. Anak dicaburakan ke derun. Toko pilawan anak. Tapi kadang mati ipang banyunya masih ada. Cuma sadis saya juga. Kisal peler anak dapat banyu seharian berandam, tapi batu jarak. Ya, kita ini kayak itu ya. Kurung mangkuitan dalam derum seharian, jamin esok ada di rumah lagi. Sudah hilang dari Banjar. Kenapa? Lari. Jangan cari ulun lagi karena ulun sudah kada anak pian lagi. Anak nama ancam kuitan. Ayo. Kada kuitan lagi nama ancam anak. Akhir zaman. Susah. Allah. Belum lagi. Itu baru akhlak, justru itu jago di pesantren. Hendaklah ditanamkan. Akhlak lawan guru, akhlak lawan kuitan, akhlak lawan kawan. Pemulaan inya masuk tasawuf itu 3 aja, tak usah lebih. Kalau usah mengaji sabar dulunya kadang ngerti. Nya kadang ngerti syukur, sabar, zuhud, husnudzon, nya kadang ngerti itu. Inya disuruh berakhlak lawan kawan, pemurah. Bila kiriman datang bagi. Bila kawan ada pina kesusahan tulungi. Itu jadi didik. Lawan perguruan berakhlak menurut dan masih lawan kuitan berbakti. 3 itu kan akhlak jago-jago sudah akhlak di awal. Ada kegampangan ngamimungi hati kuitan asik makan, seorang kan umpat makan. Kenapa? Biarkan kuitan tuntung makan dulu. Kenapa? Mun seorang umpat makan busia teh jumput lawan benda yang dicintai oleh kuitan. Sidin nama ambil, kita nama ambil pas parahong tegores hati sidin, sakit hati sidin, durhaka. Han dijaga oleh si anak aja makan lupian. Mana? Ini ampun abah dicontannya. Ayo fakta. Ya Allah, untung nih nang masih ada kuitan. Untung datangi tiap malam, datangi tiap hari, salamani kuitan, minta ridha, minta ampun. Hanya itu yang bisa kita lakukan. Untuk bakti jujur kita nggak mampu melakukan. Bahkan sampai seandainya ada kita kawa bakti lawan kuitan, kawa juga belum terbalas lagi kebaikan kuitan lawan kita. Belum. Apalagi dasar kata-kata. Ya Allah, mbah bebini mana lagi tajingoki kuitan. Guringin di luar rumah daripada kuitan. Mana? Iya. Coba pikirkan. Seminggu sekali nelpon kuitan. Tugin mun telepon. Mana bakti anak lawan kuitan? Tinggal orang tua aja lagi. Nah, ya Allah, mudah anak ulun jadi wali, ulun maampuni sudah. Ini aja lagi yang diharapkan. Nah, entah karena kuitannya kada bisi dengan ini. Wassalam. Oleh karena itu, mari kita sama-sama berniat selamatkan umat. Anak dijaga, bini dijaga, kampung dijaga. Doa adalah senjata orang beriman. Mintakan lawan Tuhan, ya Allah ampuni mereka, maafkan mereka. Selesai. Ada orang menyambati kita, solusi jalan keluar supaya orang menyambati ini supaya jangan bermasalah lagi lawan kita apa? Jawabannya hanya satu, maafkan. Selesai. Mendatangi belum tentu tuntung. Inya berargumen, kita berargumen. Inya mengancam, kita mengancam.
Mbah sudah apa nang disambat inya, mun inya salah unda memaafkan, mun unda salah unda nang malah minta maaf. Selesai. Jadi kada masuk dalam sembahyang Allahu Akbar. Kenapa kada masuk? Untung dah apa lagi dimasukkan. Pungol bana kawan itu sambat senar Rasulullah aja pungol tambuk bangsa kurang aja dasar juhur 6 rakaat gitu. Gara-gara kita kada menuntungkan masalah. Mun ada orang menyambati maafakan, bulik dari majelis hilang sandal, ada darela akan nanggap sedekah. Selesai. Jadi jangan lagi terbawa. Di manakah sandal unda? Kalau salah lagi dibariakan sudah. Tapi siapa nang bahalak kayak itu? Siapa nang kawabisi akhlak kayak itu? Padahal itu solusi jalan keluar untuk kada terbawa dalam ibadat. Kubariakan selesai. Mun halus guru coba mun mobil nang hilang. Mbah cari dulu bila kada dapat lagi dah. Bariakan lah naik. Habis dulu sudah. Apalagi kredit. Belum tuntung pulang umah sakit kepala. Wa yastahi minhu qailuhu inda futuril ghadab. Kadang-kadang nang marah gen supan mendengar waktu ucapan inya marah. Apa ada nama rekam? Inda futuril ghadab, ketika sudah lama marahnya tuh nah. Lalu jakainya tuh mendengar ya hatannya sange tuh ya ada nama rekam teh. Abungolnya dah bepender kini ya. Inya soronganannya berdungol. Tapi waktu normal, waktu kada normal ngarangin kada normal. Coba logika, purun lah mendoakan anak masuk neraka. Cuma orang marah kata bicara itu. Ada purun bang, purun aja. Purun lah masukkan anak ke dalam neraka belawas. Kada mungkin. Cuma dengar orang marah. Saking marah, mudahan anak belajar mati tabrakan utak kata hambur. Minta doa lan Habib Saleh Tanggul. Doakan anak ulun mati diranjah utak kata hambur. Diam sidin sampai beberapa kali minta angkat tangan sidin. Nah ya Allah, atas permintaan umaneng ini mati akan anaknya teranjah tabrakan. Bulik dari Habib Saleh Tanggul di tengah jalan ada kerumunan orang. Betakun ada apa? Ada tabrakan kada mengira pan. Sekali dilihati pas anak seorang tambur. Menyesal. Hapus dia. Dan jangan pokoknya janganlah bisa jangan. Mudahan jadi wali ya sudah. Mudahan jadi wali. Bila nyemukul mudahannya jadi wali. Mudahannya jadi wali. Kayak itu aja sudah. Cuma daripada menyumpahi kadang-kadang. Musyah kabul sebutin aja kan selamat dulu apalagi 15 kali kabulnya. Ya Allah, maksudnya mudahannya jadi wali, mudahannya jadi wali. Kayak bola anak gue sambil mengungkat mudahan jadi wali, mudahan jadi wali. Nah, misalnya ada kita nih marah biasanya laknat dan keluar ya nang mudahannya jadi hantu, mudahannya busiah kabul. Tengah malam didapatinya kan kada kakaruan. Insyaallah ya Allah. Nah ini bicara marah, Masya Allah. Pokoknya dulu ini dasar pembicaraan marah tuh begini sampai ngalih diobati bila marah itu masuk. Nah berarti kita harus jangan sampai pemarah. La taghdab. Apa ya Rasulullah malam? La taghdab. Apa ya Rasulullah? La taghdab. Saya 3 kali bertakun, 3 kali Nabi menjawab jangan masuk penyengitan. Jangan masuk. Kayak apa caranya menahani supaya jangan penyengitan. Sudah penyengitan ngalih sudah. Ngalih. Tuan guru gini lawan. Pian ini gurunya nyaman aja bepander copian merasakan. Padahal guru itu menyelamatkan sudah. Iya. Parang di tangan nyoklah nimpa surang. Kadang-kadang karasnya. Inyak emosi. Hamuk. Sampai orangnya nama halat menyelamatkan nama halat timnasnya. Inya tadi kadep penjanak tadi. Ya nang kadang-kadang mahalat jadi dibunuh orang. Ayo, nang asal bakalahi selamat. Nama halat mati. Ayo, banyak loh kejadian gitu. Han jadi bebinian nih jangan penyangitan pun. Muha sudah kada bunga penyangitan. Masya Allah. Iyalah penyangitan tuh karena doa nang kada bagus. Kelakuan kada baik. Nah nang laki-lakian yo jangan penyangitan.
Masya Allah, doa nang bagus-bagus ya untung mun bisi itulah bini nang doanya nang bagus-bagus nyaman juga didengar, bisi laki doanya nang bagus-bagus nikada. Ya Allah, saking sangit nyalan bini ya Allah, bila ya Allah maambili bini lu nang bangsak ini ya Allah. Sangit nang laki berdoa nang itu bini tengah malam sama di sebelah kamar ya Allah bila pian maambili laki ulun nam ingin berajuk bangsak hantu tambuna malaikat ginta kajut kada bagus bang. Ya Allah, mudahan kita kawal. Ya kan? Kawa mengikuti Rasulullah, kawa di bawah bendera Rasulullah yang selalu berkata Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, yang makomnya di atas dari nabi-nabi yang lain. Dialah Sayyiduna Muhammad ulul azmi, beliau yang paling hebat. Kenapa? Karena beliau memang awak sidin hati sidin rahmatan lil alamin. Dah. Jaga anak kita, jaga keluarga kita, selamatkan mereka dengan doa-doa. Doa apa? Istighfar. Mintakan ampun buat diri, mintakan ampun buat anak. Untuk menuntut inya bakti di zaman akhir sekarang, bukan berarti bakti itu inya kada pernah minum minuman keras, bukan arti bakti itu inya penyembah, bukan. Yang menyenangkan hati kita siapa? Nggak ada lagi anak yang menyenangkan hati kita. Kadang-kadang bila kita beda pendapat, inya tetap keras ampun inya juga. Kita nang disuruhnya mengerti, pintuha aja bisa-bisa aja nya. Apalagi anak pulang maaf dari kecil sampai besar urusan kadada agama baginya. Sudah jangan diharap baktinya, jangan tahu di agama terus ya kayak anak bakti. Paling gancang bakti itu adanya di Taluk Dalam. Tuh gang bakti. Taluk Tiram nah. Ya Allah. Mudahan jangan penyanyitan kita. Mudahan. Jangan tapi banyak kehendak, jadi tapi kecewa. Jangan tapi. Aku sudah dilajari oleh guru bahwasanya wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kita punya Allah, di Allah ini apa aja ada. Sugih kita ini nabi si Allah itu ada, kita pingkuti Allahnya tadi. Dan Allah ini apa aja ada, berarti sugih dah kita. Sugih. Jadi diberi duit hari ini 1.000 cukup. Kenapa cukup? Allah ada. Karena ada kurangnya lagi. Kurang di mana lagi? Allah ada sudah. Kurang apa juga kita? Kurang apa? Kada ada nang kurang. Allah sudah pingkutan kita. Apa nang kurang lagi? Jadi mun sudah kada ada nang kurang, Allahu Akbar, kada ada nang dipinta selain Allah. Karena cukup. Cukup udah. Cukup udah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Quran wallahu khairun wa abqa. Kada walal akhiratu khairul laka minal ula. Enggak, wallahu khairun wa abqa. Allah itu yang lebih bagus dari segala-galanya. Misi Allah cuma sebuting bilanya basugihannya ini Allah. Jadi kita ndak apa ndak pokoknya kan ada beganangan hidup ndak bisi Tuhan bisi Allah. Allah ini apa dipinta sedin membari apa ndak belum rasa kurang. Allah nih bang sudah bisi ATM
Cuma sebuting jar guru, bila kada dibari Allah jangan menganggap, pasti ada baiknya. Nang dijulung sidin lain nang dipinta, terima nang dijulung, lupa akan nang dipinta, jangan menyangit. Ikam anak masuk sekolah, kenapa jadi anak masuk sekolah? Karena baik ngaran game lanjutannya nih, banyak ini melanjutkan anak apa gerang kada disuruh Tuhan boleh aja pergi sekolah, haram pada makruh pada jika sekolah misalnya menyihir kan supaya menyihir tuan guru nih, nah itu makan haram ya Allah, ini yang boleh aja. Ini ulun Tuhan ulun pian jampun urusan, lancarkan urusan ulun, yes ya Tuhan, kita bisa Tuhan. Segala-galanya di sini apa kurangnya, kurang apa lagi, wallahu khairun wa abqa, kurang lagi. Jadi Allahu Akbar hendak duit berarti kan kurang lagi. Allahu Akbar hendak minta pujian berarti kurang lagi. Orang yang merasa cukup nggak minta apa-apa lagi, ngaranggin cukup. Telete sarwan cukup ya, kada keluar lagi itu mulai dapur iwak ya Allah. Habis dah musawat keluar dua lagi belum cukup, ngarannya cukup ya habis dah. Nah sekarang wa hasbunallah, hasbunallah, Allah itu cukup bagi kami, apa lagi kurangnya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, apa kurangnya lagi. Allah sudah nampak dalam ilmu tauhid, kurang apa lagi? Kadang kurang, mungkin ada merasa kurang, udah cukup terus ada hajat kada kabul, bagus saja itu jalannya, bagus saja. Wah bagus di mana aja, bagus bujuran bagus, datang di mana bagus, jangan minta supaya sehat tapi kada sing ampihan, bagus. Kayak penjalan dulu bagus. Apalagi? Nah itu. Nah mudah-mudahan Kalaunya kita tuh anak lah nakal, kita megang Allah, Allah nyuruh nang apa? Nyuruh doa akan berarti masih Allah. Amun kita kada megang Allah, lalu aja tuh dasar anak hantu kada bakal utak dasar bilang hapus nyawa ini anak durhaka dahan nyawa mati jadi hantu, camu sudah dah ini nah nang kita orang beriman nih apa kurangnya lagi yuk dah kurang apa lagi kepikir kamu kurang apa kan kurang pintar benar resa lagi lah kurang bisi Allah sudah apa lagi. Kita bisi orang sugih jadi nasa nyaman hati ini bisi Allah. Cuma memang Allah ini bijak dan alim. Bila kita minta nang tersalah kada mau dikabulkan Tuhan, itu tanda sayang Tuhan. Nah bisa-bisa jangan menganggap. Nah, kekanakan minta lading dijulungi kuitannya ladingan itu nang pintar. Namun kekanakan minta lading dijulungi lading tuh kuitannya nang bongol. Ini kada bisa mengikuti lading dijulung lading pas saya luka bibirnya habang, anu telinganya wawah. Kada bisa mengikuti lading, kita kada minta sugih kada bisa mengikuti sugih, minta sugih kada bisa mengikuti sugih. Julung Tuhan miskin, kenapa aja Tuhan nyawa bisa juga minta sugih, mengikuti sugih kada bisa. Kenapa nyawa mengikuti sugih sombong, hanya bisi mobil ya Allah sombongnya bilang hapus di kampung kelapson mulai muka gang sampai ke muka rumah. Sombongan bapak. Nah Tuhan dah julungi miskin aja tuh cocok lawan nyawa. Nah Tuhan menjulung miskin tuh nah jangan dianggap. Bila ada menganggap apa penyanyitan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kada menganggap. Insyaallah. Ya. Kita malam ini pengajian malam Kemis kena sampai ke tanggal 27 September hanyar mulai pengajian. Kenapa? Aku hendak berangkat haji insyaallah. Jadi pertama-tama kepada jamaah sekalian aku Johir dan batin minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Yang kuharap ampuni aku, ridai aku.
Yang kuharap doa akan aku. Jadi Kemis kena dan seterusnya beberapa hari libur dulu. Kena sampai tanggal 27 September tuh rasanya kada salah hari Rabu. Jadi malam Kemisnya tuh. Sebelumnya malam Minggu. Nah, dimulai pray juga. Babi lapian tulak turu. Doa akan aja. Yalah. Kenapa? Aku kada sungsung bepadah dan kada bahabar-habar karena aku menjaga hatiku. Untuk aja sudah. Bapak jo bahabar, nang sudah sembahyang tahajud jadi sunat akan jangan bahabar, apalagi nang belum bertahajud. Ya Allah. Ikam nah siang tadi bajuhur buku yalam apa malam ini bertahajud. Malam kanan bertahajud kan lucu. Malam tadi bertahajud, hari ini malam Kemis. Kalau hari Kemis jam 7 duduk di warung. Kenapa pindah abang nyenang kawan mata? Jaga ledeng mang ada jalan sambil bertahajud. Jalan itu aja lupa. Bekesah nang sudah digawi jajangan, apalagi bekesah nang balum digawi dua. Naik haji balum mau koyak-koyak. Nang sudah digawi kader sunat akan bahabar, malah nang disunatakan kitmanut ta'at, disuruh menyembunyiakan ibadat. Akulah hendak menampayakan karamatnya tiaka dadabisi tulak tetap pengajian tetap. Nah kayak itu ikam pulang bingung. Ada orang datang ke rumah guru ya. Pian haul luar batang tadi tulaklah aja diam ya. Nyata benar lon melihat pian ya. Nah lon betakon lon pian ya anu bujur ka pian tulak ngajakku kayak ini. Bila ikam telah melihat aku di Jakarta di Kubah luar batang, hari haul itu jelas sudah lain aku nang di Banjar. Makanya apa lagi sinyataan aku di Banjar bapak Jakarta situ. Aduh ulun melihat ya pian senyum lon ulun nyata palsunya. Wah pian nejahan melulu ya Allah. Kalau kan hanya melulu. Ada. Ya Allah, mudah-mudahan. Biasanya jurang naik haji ini emosi bisa naik. Pemeriksaan ke sawat lawas, ayo naik tuh emosi. Berdiri lawas, hari panas, jar habar 50 kah? Anu derajatnya nih, syukur jo jago ada 100. Tapi repot aku. Insyaallah. Jadi yang penting doanya, doa. Nah, dan insyaallah aku pun mendoakan dengan harapan siapa tahu mendoakan bubuhan ikam nih doaku jadi takabul gitu. Kada tahu pang aku lanang hadir nih kalau pina ada wali-wali kutub. Jadi ku buat ngajak ku jamaah malam Kamis mudahan ada ku buat kan. Siapa tahu ada nang harap di nang ku buat nih. Jadi doa aku nang pina kada kakaruan nih umpat dua diterima minto maksudku tah. Kadanya nang anak rasa harap pang mendoakan orang. Jadi umpat nih ini ujar siapa? Ujar ulama. Kalau pina ada, ya Allah nang dipandang Tuhan di dalam nang dibuat tuh nah jadi doa seorang itu umpat juga. Nah jadi aku pertama minta ampun minta halal lawan pengurus langgar lawan orang-orang kampung di sini terutama lawan jamaah-jamaah. Mun ikam kadada aku sudah ridho dunia akhirat ikamnya aja lagi mau kada meridhoi aku nang ulu-ulu ning ini. Nang tiap malam Kamis enggak ajar ikam maka ajar kawan. Guru tuh pidik majar belajar
istilah dasar aku pian ni guru ajar menyinggung kada dasar belak-belakan pintarai aku mun besi singgungan kada sifatku maka guru tuh pas penajar ngedahajar bakal hilang ninda malam tadi jar arah di pada hisa gini jar ini jangan di mana kah guru tuh tahu jar di sekolahan pintarai mudahan kita jangan kemasukan emosi jangan kalau sudah sama engken masuk ke awak kita ngalih membuangnya nang dijaga nih jangan masuk jangan masuk ikam oh masya Allah ular tuh sudah masuk dalam selawar katok kayak apa menyelamatkan diri ini kayak apa nang dipikirkan ular jangan masuk nah itu mun sudah masuk ke dalam selawar tegananya nah melihat pada tuan nih kayak apa bagarak salah kada bagarak adanya karawa lagi dah bingung sama mun godok tuh masuk sudah dalam aplikasi awak kita ngalih membuangnya engken kah sudah masuk ke awak kita ngalih tuh membuangnya nah jadi itu tah wadzalika min takhabbutin nadmi wattirabil lafzi kenapa jadi nang sangitkin takajud melihat hatan rekaman inya sangit tuh nabi putar karena susunannya hancur lapasnya tahambur nah awaknya ini kada teratur lagi gawian batu pulang bependernya bahapal banyak abu mulnya jar rekaman tak ini sekalinya jarang ya kada sadar barahatan itu nah jadilah sekali lagi minta ampun minta ridha minta halal minta didoakan mudahan yang penting dosa aku diampuni dan kawa mengamalkan nasihat-nasihat perguruan nasihat-nasihat orang tua ya kan mudahan ngaran gin ad-du'a silahul mu'min semangat itu timbul karena ada senjata orang beriman yaitu doa justru doa semangat timbul daka kada bisi Tuhan asanya putus asa karena bisi Tuhan dan Tuhannya segala-galanya udah kada ada lagi yang dicari ilahi anta maksudi wa ridhaka maksudi apa nang dicari apa nang kurang lagi kada ada pun jikalau Tuhan kada memberi jangan menganggap pun sudah kada menganggap selamat dunia akhirat itu yang dinamakan makrifat itu yang dinamakan mengerti itu yang dinamakan paham paham lawan Tuhan naik kesini gendullah wa amma atharuhu al-'adha fad-darbu wallahu a'lam bis-shawab أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 اللهم
صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد بالأرواح وعلى جسده بالأجساد وعلى قبر بالقبر وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أوصل وتقبل واجعل وهدي ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما عملنا وفعلنا من الخيرات في هذه المجلس المبارك هدية الواسلة ورحمة الناسلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم وجهك ونودي إلى حضرة نبينا حبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى آله كل وصحابه والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والشهداء والصالحين ومشايخنا ومعلمين ووالدينا جميع رجال المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا لآراء من تمناه بسببهم أوصل صواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم مفرة من وفر النيران. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم. اللهم اجعل لهم بداء من النار وبكاء من النار وستر من النار وعتق من النار وحجاب من النار والنجاة لهم من النار. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم رحمة عامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله